Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach, który jest z takiej serii, co przykuło moją uwagę na Bokserskiej. Na Bokserskiej w Warszawie są salony muzyczne Riff, które są partnerem tego odcinka. Przyjechałem sobie tutaj po prostu popatrzeć, co tutaj wisi, jak to wygląda. To jest najprawdopodobniej największy sklep muzyczny w Polsce. Taki odcinek również z ręki jest tutaj nagrany. 25 minut trzeba ten sklep przejść, tak wiecie, żeby zobaczyć mniej więcej, co tutaj jest. Warto wpaść, warto przyjść, oczywiście warto sprawdzić, co mają też na stronie i skorzystać z mojej zniżki. Natomiast seria jest na temat instrumentów, które przykuły moją uwagę kolorystycznie, kształtowo, takie, które po prostu są ciekawe i które powinny również spowodować, że jeżeli tutaj wpadniecie, no to po prostu zainteresujecie się jakimś tam typem gitary. Zaczniemy sobie dzisiaj od troszeczkę tańszej gitary i w ogóle dzisiaj będą chyba raczej tak bardziej w tanie instrumenty sobie pójdziemy, no bo takie instrumenty też są przecież ważne tak naprawdę i wszyscy, którzy zaczynają, raczej nie wydają od razu grubych tysięcy na instrumenty, oscylują w granicach powiedzmy do 2 koła. No i takim instrumentem na pewno jest Sonic Takim instrumentem na pewno będzie Sonic. Taka gitara kosztuje 800 zł. To jest oficjalny Squier, czyli oficjalny Fender, czyli oficjalny Stratocaster bez żadnej ściemy. On jest troszeczkę chyba cieńszy niż normalny Strat. Jest to gitara dużo lepsza niż modele Bullet i moim zdaniem również niż modele Affinity, których nie jestem wielkim fanem. Powstała ostatnimi czasy no, chyba jako właśnie odpowiedź na tą jakość tych Bulletów, żeby cały czas po prostu mu zachować dobrą cenę, ale jednak troszeczkę podwyższyć jakość instrumentów. Taki instrument jest na kanale. Jest on przetestowany, zapraszam oczywiście na jego test. Przy okazji również powiem, że jest też wersja ze stałym mostkiem. Tutaj akurat mamy wersję z tremolo fenderowskim, które raczej bym zablokował. Ono zresztą nawet chyba tutaj fabrycznie jest tak raczej zablokowane. I ta wersja ze stałym mostkiem jest jeszcze lepszą gitarą dla początkujących. Natomiast no niewątpliwie tutaj w tym instrumencie kolor robi konkretną robotę. Niewątpliwie tutaj w tym instrumencie ten zielony, taki odblaskowy, fluorescencyjny, który można zrobić na przykład greenboxem, no robi bardzo, bardzo fajną robotę. Więc ten instrument przykuł moją uwagę, ale wiem również, że ta seria poprawiła jakość, więc można spokojnie ją polecić, jeżeli chodzi o zakup pierwszego instrumentu. W równie ciekawym, choć troszkę bardziej stonowanym jednak, że tak powiem, kolorze. Ten kolor tutaj nie jest tak bardzo widoczny, jak patrzę sobie w display w ten podgląd, który mam, to on tak nie jest tak bardzo widoczny. Jest on troszkę bardziej czerwony. O, teraz może gdzieś się to złapał. No to walczy troszeczkę z tym światłem też. Jest ono inne, halogenowe i tak wiecie, no przy halogenowych światłach nie kręci się najlepiej. W każdym razie no, ta gitara też przykuła moją uwagę. Odsyłam do jednego z odcinków tej serii, gdzie był Fender z białą płytką z czarnymi pick-upami. Tutaj też mamy Squiera, Mustanga akurat, czyli troszeczkę taką no, inną gitarkę, nie? Z krótszą menzurą, może dziewczęcą, może trochę dziecięcą gitarkę, która również przy białej płytce i o czarnym kolorze ma czarne 2 singielki. To też bardzo fajnie się prezentuje. Więc jeżeli chcecie się nauczyć grać punka albo lekkie grunge, może nie do końca takie jak Soundgarden, ale bardziej takie jak Nirvana, no to na pewno jest tak, że taki Squier powinien być gdzieś w waszym myślunku, wyborze, spektrum zainteresowań. Z tańszych instrumentów na pewno trzeba zwrócić uwagę na markę Jet. Marka Jet zyskuje coraz większą popularność, marka Jet zyskuje coraz więcej zwolenników. Tych gitar u mnie na kanale jest również bardzo dużo i bardzo je
cenie. Sprawdziłem kilka modeli. Nie wiem, czy akurat dokładnie ten model był, bo jest to taki model, który mnie najmniej interesuje, ale jeżeli interesujecie się Telecasterem, chcecie Telecastera w fajnym kolorze, on jest takim różowym, różowy pudr mniej więcej, ten kolor bym tak określił. Jeżeli chcecie taką gitarę telecasterowatą, nie chcecie wydawać za dużo kasy, ale na przykład ważne jest dla Was to, że jest karmelizowany, taki wzmocniony, przypiekany klon na gryfie, który jest ostatnio modny i jest całkiem niezłym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o pracę drewna, no to za 999 zł Jet 300 będzie już instrumentem, który na pewno Was uraduje, jeżeli weźmiecie go do ręki i nie zawiedzie i na kilka lat na pewno w tej konfiguracji, jeżeli chcecie grać, to na pewno Wam starczy. Przy okazji też z doświadczenia wiem, że jest to instrument, który warto podrasować. Miałem takiego Jetta z tej serii Stratocastera, jak go podrasowałem Vermilionami, no to poszło to konkretnie do przodu. Jak mówię, jestem na Bokserskiej. Salonów muzycznych w Polsce jest więcej, więc możecie odwiedzić oczywiście swoje lokalne. Na Bokserskiej jest ten największy. Zapraszam również do odwiedzenia strony internetowej Riffu. I pamiętajcie o tym, że jest zniżka dla widzów. Link do zniżek w opisie odcinka. Jeszcze na chwilę te Jety, no jak widać kolorów się nie boją. W tanich gitarach raczej, wiecie, jest konserwatywnie stonowanie i raczej nikt nie szuka z producentów takich bardzo, bardzo dziwnych rozwiązań. Cieszę się, że Jet nie poszedł tą drogą i że można znaleźć instrumenty, które no, są wyjątkowe, bo one są tak wyjątkowe jak mniej więcej wyższej klasy Fendery, które też gdzieś tutaj mogliście sobie obejrzeć i przynajmniej tym kolorem tutaj zadziwiają i tym kolorem na pewno totalnie przyciągają. Więc fajnie, że jest też poza tym różowawym, pudrowym, taki ciekawy, no, żółty, dla facetów żółty, a jaki tak naprawdę to kobiety wiedzą, i taki błękitny moim zdaniem, bo one no, wyglądają inaczej. Nie kosztują przez to dużo drożej, bo cały czas kosztują dobre pieniążki, natomiast nie da się ukryć, że wizualnie robią robotę. A jak wiecie, no ta seria jest o właśnie tego typu rzeczach, które przyciągnęły moją uwagę, jeżeli chodzi o wygląd, bo wygląd w gitarze jest bardzo, bardzo ważny. Patrząc również na gitary Jet, no już tutaj idziemy troszeczkę półeczkę wyżej. Wilkinson, blokowane klucze, fajny tutaj dostęp do wysokich pozycji. No to jest seria, która kosztuje 1600 zł z hakiem, seria 500. No dwie półki wyżej, jeżeli chodzi o Jetta, ale również bardzo dobra. Zresztą taki instrument też jest na kanale przetestowany. No tutaj już na pewno, jeżeli chodzi o kolorystykę, się nie boją, więc tutaj już na pewno jest tak, że to jest gitara dla odważnych. Ona jest taka z brokatem, srebrna z dodatkowym brokatem, będzie się fajnie świeciła w światłach na scenie, będzie naprawdę fajnie pracowała, na zdjęciach będzie fajnie pracowała. No konkretna rzecz i znowu, no jakość tych gitar w stosunku do ceny jest naprawdę bardzo dobra, sprawdzone rzetelnie na moim kanale w formie testów również takich, wiecie, słyszalnych, czyli nie tylko wizualnych, tak jak sobie tutaj to omawiam. No ładne to jest. U mnie chyba jeszcze jakaś taka ładniejsza była, jeszcze chyba ciekawsza, nie pamiętam teraz już jaka, ale pamiętam, że robiła też wrażenie. Cały czas jesteśmy w zonie instrumentów do 2000 zł, przypominam. No i są maniacy na pewno lat 80., są na pewno maniacy instrumentów Charvello podobnych wśród nas, tacy, których być może nie stać konkretnie na Charvella. No ten czerwony Jet JS 700, ja już go widziałem kiedyś na targach Guitar Summit jako nowość. Przykuł moją uwagę właśnie tym, że ma jednego białego humbuckera, ale z rozłączaniem cewek. Bardzo interesujący mostek Wilkinsona, no i po prostu jest to gitara, która absolutnie nawiązuje do wczesnych modeli Charvella, do wczesnych modeli Kramerów. Są to początki lat 80., jeżeli chodzi o gitarę elektryczną i wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Bardzo fajny instrument, prosty. Dla takich, co już troszeczkę więcej umieją, więcej wiedzą i w jakim kierunku chcą iść, już mają w głowie. Natomiast, no znowu powtórzę, bo to jest główne kryterium tych odcinków,
na scenie z taką gitarą dużo osób Was zapamięta. Bardzo mi się ten instrument podoba i zwróciłem na niego od razu uwagę, jak go zobaczyłem już dawno temu i cieszę się, że jest tutaj, bo Wy możecie go sobie również ograć. Kolejna gitara z cyklu dla odważnych i kolejna gitara z cyklu dla tych, którzy lubią gitary z lat 80. właśnie. Znowu mamy grube nawiązanie do pierwszych Superstratów. Taki instrument jest przetestowany na kanale, więc można znaleźć filmik i sobie o nim posłuchać troszeczkę więcej. Dzisiaj, jak mówię, przykuł moją uwagę odważnymi kolorami, ale też wiem, że jest to całkiem fajna gitarka. Wilkinsonowski mostek, który bardzo ludzie cenią. No i odwrócona główka, która w takich gitarach zawsze robi robotę i zawsze przyciąga uwagę. Gitara kosztuje 1800 zł, więc cały czas mieści się w naszej cenowej kategorii gitar do 2000 zł właśnie. Jest tutaj taka fajna, pomalowana bardziej, jak mówiłem w którymś z tych odcinków o tych matowych gryfach, no tutaj mamy taki gryf, na którym jest ten lakier, więc można sobie, jak mówiłem, organoleptycznie samemu to sprawdzić, obadać i dowiedzieć się, jak to wygląda. Dwa humbuckery, trójpozycyjny przełącznik, prostota, ale z elegancją. No i na pewno wśród gitar takich zwykłych, generycznych to robi robotę i z taką, taki koleś tam stał, taki koleś z taką niebieską gitarą. No właśnie, błękitną. Lata 80. pełną gębą mają jeszcze taką w metalikowym fiolecie, chyba jest nawet jeszcze ładniejsza, powiem Wam szczerze, też fajna, też się prezentuje całkiem elegancko. No i znowu powtórzę, klonowy gryf w tanich instrumentach typu Superstrat to nie jest takie coś, co jest mega, ultra bardzo spotykane. No i jakoś też specjalnie tych paluchów tutaj nie rani. Jakoś tak bardzo. Wracając sobie do tematyki stratów i tego typu instrumentów, no trzeba też wspomnieć oczywiście o gitarach firmy Squier. Squier Contemporary, tutaj akurat z fajną taką metalową płytką, z tym specjalnym układem przetworników na kanale jest przetestowany. Można go sobie obadać i sprawdzić i zobaczyć, z czym on się je. Bardzo lubię te instrumenty. Są też wersje z dwoma humbuckerami, bardzo ciekawe. Natomiast tutaj jest Classic Vibe, czyli taki chyba można się pokusić o stwierdzenie, że najwyższy Squier, taki, który nawet przez niektórych jest uważany za lepszy niż instrument meksykański. No na pewno za 2000 jest to gitara warta grzechu, jest to gitara warta tego, ażeby również po zakupie być może pomyśleć nad jakimś upgrade'em do lepszych fenderowskich bądź vermilionowskich przetworników. Dobra baza, jeżeli szukacie takiego tradycyjnego strata do dwójki. Natomiast jeżeli szukacie takiego mniej tradycyjnego strata do dwójki, no to Contemporary bym zwrócił uwagę bardzo poważnie. No i przykuło tutaj też moją uwagę, bo nawet nie wiedziałem o tym, że są takie z taką metalizowaną płytką. Myślałem, że są tylko takie, jak widziałem i te, co miałem. Kolejnym instrumentem do 2000 zł, który tutaj na pewno zwrócił moją uwagę bardzo konkretnie, jest wielkogłówkowy Squier Esquire Deluxe. Ze Squierowską, co prawda, wersją humbuckera Wide Range, ze stałym mostkiem, no, nawiązujący do Finline'a, ale oczywiście inny niż Finline, bo z całości, nawiązujący również do Deluxa, ale inny niż Deluxe, bo z jednym tylko i wyłącznie pick-upem, ale co jest ciekawe, mamy przełączniczek. Bardzo tutaj trzeba zwrócić uwagę na ten trójpozycyjny przełącznik, równoległe łączenie cewek, szeregowe łączenie cewek i całkowite odcięcie układu ton i volume, czyli po prostu z humbuckera idziemy prosto do gniazda, a to czasem potrafi dużo zmienić, jeżeli chodzi o brzmienie instrumentu. No na pewno powiem szczerze, że ultra ciekawa gitarka. Na pewno gitarka, której się w ogóle tutaj nie spodziewałem. W ogóle nawet nie wiedziałem, szczerze się przyznam, w całej mojej wiedzy gitarowej, ale jak wiecie, ja nie jestem żadną wyrocznią i cały czas się uczę. Nawet nie wiedziałem, że taki instrument istnieje. Nawet nie wiedziałem, że taki instrument istnieje, jeżeli chodzi o Fendera, mimo tego, że przeczytałem wiele książek na ten temat.
Więc przyjeżdżając tutaj również dowiedziałem się czegoś nowego i czegoś ciekawego, czego Wam życzę i oczywiście w imieniu salonów muzycznych Riff zapraszam do wszystkich salonów muzycznych Riff, jakie są w całej Polsce. A z racji na to, że jestem tutaj dzisiaj, jest to największy sklep muzyczny w Polsce chyba, no to wpadnijcie i ogrywajcie gitarki i męczcie Juliana i jego kolegów, żeby Wam te gitary pokazywał, ustawiał, sprawdzał je z Wami, opowiadał o nich i żebyście się po prostu czegoś dowiedzieli, bo po to też są takie miejsca. Sklepy muzyczne nie są tylko po to, żeby w nich kupować, ale są również po to, ażeby się w nich czegoś nauczyć. Poproszę o łapkę w górę, poproszę o subskrypcję, poproszę o komentarze. Możecie napisać, która z tych gitar najbardziej Wam się podobała. Poproszę oczywiście o to, ażebyście wysyłali mi końcówki samochodowe i jak najbardziej, jak zwykle dziękuję wszystkim patronom kanału, Patronite'y, wesprzyj, różne inne formy. Bardzo Wam za to dziękuję. Przypominam również, że jest zabawa patronite'owa. Sprawdzajcie zniżki w opisie, zniżki riffowe wykorzystujcie jak najbardziej. Chyba wsio. Końcowa samochodowa, lista patronów. Dziękuję Panu. Kurde, tarpana to chyba jeszcze nie było w końcówkach samochodowych. Wydaje mi się, że po raz pierwszy, miejmy nadzieję, że ostatni. Chyba najgorszy polski samochód, jaki w ogóle powstał. Jak to się śmieją na przykład motobieda z tym złomnikiem, no to wiadomo, nie? Spasowany nogą i tak dalej, stopą. Ale tutaj stoi, szanowni Państwo, na żółtej blaszce. To jest też ciekawe. On się stąd nie rusza, bo stoi tutaj jako reklama tak naprawdę i dodatkowo jeszcze jest z niewiadomym, więc to już jest w ogóle totalny zestaw rekreacyjny PRL-u, tarpan z niewiadomym. No nie wiem, czy dalej niż do Zgierza z Łodzi, to bym się wybrał takim zestawem. Mogłoby to się wszystko chyba rozdupcyć, jak to mawiają koledzy ze Śląska. W każdym razie na pewno niewątpliwie jest to gratka. Tutaj w ogóle czarna blacha, to już jest w ogóle sztosów. Też nieźle, czarna blaszka. No ten jest jako reklama, pewnie działający, no skoro jest zarejestrowany jako zabytek i skoro może sobie tutaj stać, no to musi być, wiecie, opłacony i tak dalej. Ale no tarpan, no najpiękniejszy samochód świata to nie był. Nie da się ukryć, chociaż jest tutaj gdzieś też taka ciekawa linia w nim, nie? Tylko gdzie jeszcze trzeba się zastanowić, pomyśleć, gdzie ta linia jest. Kręćcie końcówki samochodowe. Pozdrawiam bardzo serdecznie z parku na zdrowiu w Łodzi.